Non, tout se passe bien, malheureusement. Les gens, je pense, vont beaucoup voter l'après-midi. Certains sont plus disciplinés que bann lezot. Ena bann sant de vot ki enn tipe an retar, me globalman, tout se passe pozitif. Tout pozitif. E seki pli interesan osi, se ki se le mood. Le mood dan le pei. Tou pas relativman trankil ziska zordi. Pa'nn gagn okenn problem, pa'nn gagn okenn akrosaz, pa'nn gagn akrosaz verbal. Donk, tou deroul dan enn bonn anbians, dan le jeu démocratique, e li osi montre ki nou pe vinn enn pei mature o nivo des élections. Donk, Eski les votes vont suivre, c'est-à-dire les votants, ils vont à midi ? Wi, non, pou ena enn trend dan lapremidi ki pou kler. Donk, non, voilà. Donk, nou tre konfian. Donk, satisfe. Wi, wi. Konfian. Wi. E dan lapremidi, touzour, Non, la, mo pe fer letour mo sirkonskripsion. Non, me